Украиннай Донбасс националистура цӀумарцӀ буккан буллалисса хасса операция байбивхьусса цалчинсса гьантрайва Дагъусттаннайн бувкӀунни жула ватанлу, жула лаккучу, ккуллал районналийсса къаннал шяравасса НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадов ивкӀусса гӀусса хабар. Цалчинсса гьантрайва десантно-штурмовой бригадалуву НурмухӀаммад гьанъувну ивкӀссар хасса задание биттурдан. Душманнал вивлалсуну загьматсса щаву дирсса чӀумалгу ярагъ щав къабивхьуну талай ивкӀунур. Махра-махсса граната руртун, ванал цувагу цачӀан магъанхьусса неонацисталгу пӀякъучин бувну бивкӀунбур. ВананкӀулну бивкӀссар цува неонацистура чӀан ясирну агьан къабучӀишиву. Миннал ясирну бугьминнай гӀуккисса зулмурду буллай къиялий литӀайшиву. Дага всё равно парагӀатуну дакъая. Тати хуллавгни. ГӀувкуна туча мунал буттал авария, вай, ранить хьуну уркун. Яла уссин гӀувкуссия укунсса хабар дивуркун. На даври буссия, даври душаппай букӀра вацӀана. Яла уссу уку, уссил бус. ДуьхӀяйнанни саву, дуьхӀяйнанни хъу Аллагьнал дулайссу. Савур такунсса ишхьунбуркун. Адамин акуна къанкъануй угур виларсукун. Духьунсса чичлу укунсса тунциду. Дунял парагӀатуну личанна. Лавгусса гӀурчӀурцина цаланитти хъачан цӀулуну сагъну бучӀунна. Душманнан къакакканна укунсса хъу. Шихунай занай ганна дивну, мунах ялугьлайшти мукьва барс къуртар хьувкун къарютуну шихунай учӀанна дивс. Ших ца жуви ганну дис. Банцирив пикрир дур, дакӀнивсса хияллу гьарса. ДакӀнивалив жунни гьарса. ГӀяйп просто цува жагьилсса, ца жагьилсса. Миксса гӀакьлу, миксса дувансса давуртти. Амма муцва хъинну ихнуйг, Аллагьнал буллали мунингу жула гӀурму тайридич. Алжаннул харианна. РухӀ хъинни дишинна гьавнурданул зиннани тирсил. Щувабан шайсса дуьгӀагу дуркун, алхӀам, муй варча бахъар, шици чӀувхъанай бахъарти. Унан бахъамур ва уссин. Турсихьун савур дулунна, жухьун савур дулунна. ДуьхӀян шайна хьунни дарха дулайсса дардур, мукун духьунсса. Душнил харай буллай харшушту душ бус. Таймия Нурмагомедовна буссартир. Ганин булун. Хъунамал лейтенант, дявилул иширттӀал ветеран, Украиннал аьрщарай аьрасатнал буллалисса хасса аьрали операциялуву цалчин къучагъ шиврий жан дуллусса аьралийчу НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовлул дурсса чувшивва чумаршиву байайхтува аьрасатнал президент Владимир Путиннул хӀукмулийну ванан аьпалул хьунумагъ аьрасатнал виричувнал цӀа дуллуссар. Михчаншиврул Советрал члентура щалсса оператив совещаниялий Путиннул увкуна. На гӀурусра туллагма Иванхъулгу Марьянхъулгу буссар. Амма укунсса чувшиврул ишру ккавккукун, ибратрансса вирттӀал ккавккукун, Дагъусттаннайсса жагьилнал, лаккучувнал НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовлул гьунарду ккавккукун, тун учинчайбур. На лаккучувра, Дагъусттанлувра, чачанна, ингушра, гӀурусра, татаринна, жугьутӀра, мордвинна, осетинна. Вай бюхтулсса махрур. МягӀачкъалалив Аьрасатнал Федерациялул обороналул министрнал хъирийчу генерал-полковник Юнусбек Евкуровлул аьрасатнал виричу гвардиялул хъунамал лейтенант НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовлул цӀуку буллунни щарсанихьун Мадина ХӀажимухӀаммадовахьун. Мероприятиялий гьуртухьунни Дагъусттаннал бакӀчи Сергей Меликовгу. Цала ихтилатраву Евкуровлул кӀицӀлавгунна НурмухӀаммадлул къучагъшиву ялуннанисса никиран, тӀиния тихунмай аьралуннаву къуллугъ буллантӀисса жагьилтуран ибратну хьунтӀишиву. Аьрасатнал обороналул министрнал чулуха жижарагу бувну, ванал барщаллах увкунни виричувнал гъанцириннах, укун къучагъсса аьрс, лайкьсса хӀаписар, хӀакьсса патриот тарбия уннутӀий. Сергей Меликовлул кӀицӀлавгунни НурмахӀаммад зунттал чувннал йяхӀгу, къириятгу уьттуттур чӀявухра дуллусса жагьил ивкӀшиву. Циксса шинну гьарчагу НурмахӀаммад ХӀажимахӀаммадовлул къучахшиву халкьуннан дакӀний дикӀантӀиссар увкунни Дагъусттаннал бакӀчинал. Старший брат бул яла дакъхъинма айкӀеву, яла ххуйму гьарцамудан опора ва поддержка айкӀеву, шиххун рукӀунни гьарцамудан чӀарава цӀайва, укун чӀарава къахучангу, очень-очень советран икӀанциву. Шиххун гьарцамудан рукӀунни батӀлай бикӀайсиву, нава вевссуравтар, чунбунугу бигьалаган, хьиринбуну, чунбунугу. Яла всесторонне развитый икӀайва, спортлал чулуха, учёбал чулуха. Лаккун лагайсу гьарцамудан почти каждым летом ездили в селение, как традиция уже была у нас. КкувхӀаз бикӀайва гьарцами вевссуравтар бутӀуну хавалачни. Яла хъуна буттал яннар дугулавххуни. ХӀасса приколру дикӀайва. Оружие ххирасса икӀайва, цу обидлан мукун. Гана чӀяваб лагайсу зунтру тӀайнгулавххун битлан. Гьарцамудан в первую очередь, конечно, религия чакбарат икӀайва. Яла спорт, всё равно чӀарава цӀан уссурал, ци хьурчангу чӀарава цӀан аркин гьарцамудан. ЛичӀи чӀухъа дикӀайва, двоюродный, троюродный ти. Гьарцахъини почти, считай. Ходили тирси чӀямбухлай, кӀейжу чӀямбухлай. И прям не бывало такого, двоюродный, троюродный, очень всё равно муха-муха уссу икӀайва. И вот так вместе выросли. ГӀярасатнал виричив НурмахӀаммад ХӀажимахӀаммадов дакӀнин утлатисса дарсру дирхьунни республикалул школардайва чӀивимур академиялул токсрал музейраву. Ва музейрал экспозициялаву уттидуссар НурмахӀаммад ХӀажимахӀаммадовлул суратругу. Виричивнахасса назмурду лякъянбуллай конкурсру дуллайбур щалвагу гӀярасатнаву. Къатрал площадирттал чӀирттай лархъунниванал суратру, баннерду. Ва дуклай айкӀсса республикалул хъун шагьрулийсса 42-мур школалун дирзунни ванал цӀа. Шиккугьуртту шинна дуллайбия виричивнал нинухӀсса пижат, ниттирсуру кьижат, нитти уссу малик, кӀулшиву дулаврилва илмулул министр ЯхӀъя Бучаев, жагьилтурал иширтталсса байсса министр жула лаккучу Камил Саидов, школалул учительталва дуклакки гӀожру. Фойелуву дия тамашалун дирхьуну виричивнал суратрува кубок-медаллу. Ванал нинухӀсса пижат Мазаевал 42-мур школалул директор Хадижат ГӀусмановаххун тапшурбунни виричивнал мусил цӀукул копия школалул музейраву бихьин. Вана ягъалгъатӀисса чӀумал уьккисса хъумашиву хъанайдур, потому что ттула иттал кичӀ хъуна хьунни ва гӀурчӀ. НурмахӀаммад жу школалин увкӀуна хилчинму классравун, мукьба класс къурттал бувну Симиндердей, Симиндердей зийбуссия мунал нинусса пижатгу. ГӀурчӀ ия гӀуну ххуйну тарбия увсса, хъунаманал хӀурмат бусса, чӀивиманан къаччан бикӀан къабайсса, дарсирай гӀуну хӀарачат бусса, спортрахун увгьусса, спортрахун агьну му карателийгу, рукопашный бойтӀисса спортрахун агьну ия гьарцамудан цалчинму, кӀилчинму местарду бувгьуну учӀайва. ЛахьхӀайсса чинав цӀухлай бикӀайр му отличник ивтӀи, отличник ахъая, ну, гужну старательныйну, ххуйну дарс лахьхӀайсса гӀурчӀ икӀайва. Ия намус бусса, гьич учительнал махъуннай ссихӀ къадукайсса, муняту чинав учитель турангу гӀуну ххирасса икӀайва НурмагӀаммад. Свободныйсса чӀумал луттирду ккалай икӀайва, луттирду ккалай, основном дягӀвилул темалиясса луттирду буккайва мунал чӀявусса, муняту даже му военный профессия циван бугьритӀий цӀухлайсса чӀумал, может, это мугу помогло. Ну, дягӀвилул тема гӀуну ххирасса дия мунан. ГӀуну нину ххирасса бия, ниттин кумаг буллайсса икӀайва, шикку къурттал бувну ацӀилчинму класс, дачӀишинай шикку ккалайгу икӀуну, яла лавгун ккулу экстерна къурттал бувна мунал ацӀба класс. Хъунмасса барчаллагь чинчайбура мунал ниттин, хъунмасса захӀмат бувнни ми гӀурчӀру хъуниван мунил цил валу хъуни буллай, кӀира шанна дорийзий, кӀа Аллагьнал хъуннасса сабур дулуннавтӀий бурасса пижатлуххун, муксса кьурчӀисса дард дугьан, муксса кьурчӀисса бикӀу бугьан. ЧӀивину уна, вот, хъунасса инсанкуна гъалгъатӀун икӀайва му. Это учителя даже как старик отвечает унтӀий. Мукун гӀуну дугьин дусса, гӀакьлу бусса гӀурчӀ ия. Му ттуллаласнал нину дикӀайсса мисиду, Гьуяна битайни ава оьрчӀай цу шайру ккаккантӀ. ИлчӀивин уна чӀалай бия, му цу унугу лахъсса къуллугъилайн гьаншиву. Лидер, гьарца чу оцӀун ухьурчагу лагма ца оьрчӀарал толпа дикӀайба. Му ттул ласналссу рахъил оьрчӀ хъанай ия. Мунияту тӀирахха ттула оьрчӀ кунаххирасса икӀайба, ттула хьхьичӀ яруннил хьхьичӀ шику хъуна хьуна дарсирий. Гьарца му дан тётя ОксанайтӀий хъиризанай икӀайссия. 42-мур школалул дуклакий оьрчӀру ва шикку зузамай хъинну пахрулилай бия, укунсса вири чу цала школалия увккунутӀий. Ва хъанахъиссар хъиривнанисса никиран ибратранну. Коридорданиву дия НурмухӀаммадлул суратру, плакатру лавххуну. Жугу лавгуссию 100-мур цӀувкӀуллал шяравасса лаккумузрал учитель Къурбанова Фиалкал дихьлахьисса вири чувнан хас дурсса тӀиртӀу дарсирайн. ХӀакьинусса жула дарс хасданну, жула школалий дуклай юкӀсса Аьрасатнал вири чу хьусса гвардиялул хъунама лейтенант Нурмагомед Гаджимагомедовлун. Украиннай хасса аралий операция байбивхьусса 100-сса гьантрайва десантно-штурмовой бригадалуву Нурмагомед Гаджимагомедов гьан уну юкӀсар хасса задание биттурдан. Душманнал вивлавсун захӀматсса щаву дирсса чӀумалгу ярагъ щавхъа бивхьуну талай юкӀсар. Махъра-махъсса граната руртун, ванал цувагу цачӀавма гъанхьусса неонацисталгу пӀякь-учин бувссар. Мунияту Нурмагомед Гаджимагомедовлун Аьрасатнал хъунаманал хӀукмулин бувну вири чувнал цӀа дуллуссар. ХӀакьину дарсирай тамансса назмурду хӀадурдувну дур жула дуклаки оьрчӀал, ванал оьрмулету бусантӀиссар Маммаева Шуанал. Нурмагомед Гаджимагомедов увссар 29-мур сентябрьдани 1993-мур кушинал Сухокумск шагьрулий. Байбихьулул школа къуртал бувссар Гьанжиллул Семендердалул школалий. Жул 42-мур школалувун увкксар 5-мур классравун. Нурмагомед ия дуккавриву хъинну хӀарачат бувсса оьрчӀ. Учительтуран га хъинну ххирая, цанчирча хъунаманал хӀурмат бусса ия. Нурмагомед чӀивин яцӀа спортрахун агьсса оьрчӀ ия. Га рукопашный бойрал ва каратэрал секциярдайн хӀайва. Ганал постоянно хьхьичӀсса кӀанттурду, 100-мур кӀанттурду дипломру, грамоты ласайва. Ганан хъинну литература ххирая, цалла устарну назмурду лахъянгу байва. Школа къуртал байту 2022-мур кушинал га Рязань шагьрулин военно-десантный школа, училищелувун лавгуна. 2028-мур кушинал школа къуртал байту зун увкӀуна Ставрополь шагьрулин, га ия роталул командир. 2028-мур кушинал га Сириялувун командировкалин дачӀи шинайсса гьан уна. 2029-мур шинал ганал Сириялув командировка къуртал бувна. 2031-мур кушинал га Крымравун командировкалин гьан уна. 2022-мур кушинал га Украиндалин дявелин гьан уна. Цалла цува ивчӀанссагу кӀулну ганал дустал хассал бувна. Нурмагомед Гаджимагомедов ивкӀуссар 28-мур февральданул 2022-мур кушинал. Президентнан Владимир Владимир Путиннул ганал посмертно дуллуссар вири чунал цӀа. Жула 42-мур школагу Гаджимагомед Нурмагомедов вири чунал цӀа ларсун уссар. ЦӀана назму дуккинтӀиссар Гасанов Ибрагимлул. Украин арщарай душманнал данив вила жагьил оьрмул кьукьин бувайнив. Лажинни вири чувтан язу къабав вила азиз нитти хъалбарцӀа буттай. Лажинни чабуси вил чӀара жалин, цӀунубу чӀивиту карав бувгьуну. Къабав цӀунна вил хьхьичӀ никирттайн багьну. Азиз ма, лажиннис сабур дуватӀи. Назму дуккинтӀиссар Мирзаев Ахмедлул. ЯтӀун муси къаччива, ТӀалгӀарцу къачивай. Ина акъа аьрщарай мусил хӀантри къачивай. Вил симан каклайчивай, хъайпишлу тӀиначивай. Дунияллул ниъматру вил иттав каклайчивай. Аьрцу муси цибави, чӀал аьрдалгу цибави, къуршилувай байссай мусил цӀукул цибави. Бавал бучӀан къавхьунай, хьхьичӀух бикӀан къавхьунай, вин бицӀа ккуллалу хьхьичӀ хъазан бишан къавхьунай. Ту тӀалгутти цибави, хху итнилгу цибави. Гъалбарц ина акъа каклай, уьгӀумрасса хьун бутави. Назму дуккин тӀиссар Кичаева Равзатул. Жандалий хӀайп хъавхьуну, зяхӀмат кини дучайсса, виртаврав бакрачайни, витта къилми кувшайсса, мукунсса кинир дайри, жусса къини вахъангу, хӀарсина шакъашайссар. Ина турча варкъунни, жандалий хӀайп хъавхьуну. Чивар бурссар къания, буттав ухлуца дурксса, къаннавца ина дурча киннура абат дуни. Виттав буксар чавусса, вакрав мёщашал хъавай, НурмухӀаммад вилссанив макука къунна дуни. Назму дуккин тӀиссар Магомедова ПатӀиматул. Буссар тулав ккуй вирттав, цаннаяр цӀацӀанивсса, гьилгьинсса дакӀар даву, виричунив цӀаларсса. Дирсса цӀанил лавххусса, шайссар учайхьа арсру. Виричун НурмухӀаммад, ина мумай жан бунни. Бивхьусса мурхьирайри, дурккула ккулсса шайсса, яхӀрусса пӀукӀулнаяр, яхӀру арсру дизайсса. Дагъустаннаяр буксар вирттал цӀарду бихтулсса, киннура бихтул дурсса, ина зул тӀал чӀунал цӀар. Назму дуккин тӀиссар Шайхахмедова ХӀуриял. Ина бувхьунар данул илма хӀаттал бувунни, жандалий хӀайп хъавхьуну, винма бивкӀулавсунни. Виричунал хуллухъа ина май жан бувунни, зун тӀалий гитушиву ина чӀалачӀив бувунни. Гьалаксса марчукунма бихтул зун тӀайх ливххусса. Вил къучах шиврул хавар ливххунни зун тӀал шалхъайх. АьхӀчичин тӀиссар вилцӀа, накӀсавни ицӀур тӀал данив, абатул лахи шиври лиххан данкъа махъайсса. Назму дуккин тӀиссар Садыкова Марьямлул. Лиххан къашайсса къанкъа шивру виричунал хьунар, ина бувунни. Чурхьавату дуркӀун, ру хьхьичун дуртӀун. Жаватурал еру мурчи бувунни. Вил жагьилсса жан ина дуллайни, ци цӀуку бияву савни бавцӀунну, вилцӀагу, хьуннагу, царангу лавхьун, лакрал тарихраву мусих чивчуссар. АьрцӀивккун итти бутта, цӀицӀий рахӀат бувайссар, бутта акъа чӀивитӀун, цӀицӀий гуфчин бувайссар. НурмухӀаммад цӀадия, нур дирцӀа симандия, хьунал данур пӀарбия, цӀиняв хӀайран бувайссар. ХӀарасатнал бакӀчӀинал лапахрулий укӀунни, найгура ЦӀиллакӀучӀу, найгура Дагъустангу. ЧӀилчин, ацӀилчин классирттаву нана рагу дирхьуссар Нурмагомедлул лаккумазрал дарсру. Хъинну лаккумазгу кӀулсса, лакку ватангу ххирасса, хъинну ниттилгу хӀурмат хъусса, хъинну ххуйсса гӀурчӀи кӀвайва. Хъунминнал, учительтурал хӀурмат хъусса. Ва жула дарсгу къурталдан чай бура минутой молчания. Зун тӀалчу, лаккучу, цӀадурк виричу, аски душманнал хьхьичӀ хӀучӀкъа увкуна. Гуж ххисса бунугу луьгьи душманнал, вил кьянкъасса дакӀний мешну ливчӀуна. УьхӀалсса атартул хьхьичӀун увккуну, ина хассал бунни вила гьалмагътал. Вирттаврал кьуькьлуву цӀагу чирчуну, савруннай цӀурттачӀа мина дирхьунни. Аьрщигу лаянссар, дакӀгу лаянссар, къувугу лахьхьунссар, шаву хъинхьунссар. Так вилцӀа абадлий жуя дантӀиссар, виричу вил цӀанин бивкӀу бахъассар. МахӀачкъала шагьрулий Джигитская тӀисса кучалун дуллунни Арасатнал виричу НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовлул цӀа. Шикку гьуртту шинна дуллай бия МахӀачкъала шагьрулул мэр Салман Дадаев, Дагъустаннал хӀукуматрал председательнал хъиривчу Муслим Тилякавов, виричунал ппу Энгельс ХӀажимухӀаммадов, нину Сабижат Мазаева, ниттиуссу Малик Мазаев, ниттирсу Кумсият ва виричунал кулпат Мадина ХӀажимухӀаммадова. Таккалай унава, Жун гьарцаннан гайчӀими маршимайъурчӀ гӀярай тутӀайла хьуну, подаркилавсуну чӀайсия гьарца миххари буван. Цашинал вавкӀунни мициппа ВДВшниктал бусса, бегемотикру, тельняшкар дугу бусса, цалчинсса шинал цуваккалайни. Маман хъунмавасса тутӀал букетгулавсуну, мунах муршил бувсуну кӀулнай цайннува цува. Тула мама хари банна тӀи илавчӀуну, мамай барчаллагьна укун воспитать вану тӀи. Тих буркьайъурчӀру цалаянналих уту дуккан, чӀатӀа тӀизан къакӀулссаъурчӀру буркьай, мамайна мин хъинну барчаллагь райгарна, жу укун воспитать бувну тӀи, хъинну разину укуна. Цашиналгу как раз мунал каникуллу цува день рождения лишихусса чӀумал. Хьуну цала день рождения лин жун шамуннин магу, ту шамма мама буссару хатӀи. Ца маман цала кӀаласса тутӀал роза, жун шамуннин магу, тутӀал кацӀургулавсуну укуну. Хира буллай, лахъсса, бихтурсса, хъинну загъулунсса. Яла спортравгу хьхьичӀунну игайва. Ца сфералу иячинсса хъайгай, гьарцакӀанай игайва. Устаншу мунавдия, чалишу мунавдия, гьарца бигах. ЦукунчӀа инсаннан къуруш дулун задуну, цалла манна махъсса къуруш духьурчӀ шиплу дуккан дуну инсаннан дуллай игайва, дачӀлай игайва, садакьа буллай игайва. Тиха Сириянав та цӀаравату миксса арцул гӀахъхъуну укуну урцалчиннича. Циппа ва къатта бахъассия ца муркъатлу буссия ми. КӀи ца манищала гьалихъанайсса чӀивисса къатта буссияча. Укуну тай арцу дур, жунгу дуллай, цайминнан гъаммаччанан гьарцаннан дуллайча. Яни тирсил тӀи бура ина, му сугу мукун дагтӀив дусса буссар, мунингу дулаврин, дитаврин хъис ваци дахъасса бур мугу. Инсаннан задулун цуппагу катӀив дунмасса бурчу, мугу мукунасса игайва. Зунма къатта гьарташив, гьарзашив дан битани тирсил циван дуллай ура ми арцу, жуяту инан тӀайла хьуну. Яни тирсина дуллуссасса, харжи дурсасса тулиялун дия яни тирси. На Аллагьнал такой къахъайтар дигес. КъакӀул, ваххуллух цукун. Сана хира мири тӀарха буцайсса, мукун цукунсса. НурмухӀаммад Саппарасса гьаллай дукклай уссия Гъумучиял лицейраву. Му чӀирисса чӀумал мутталай хира хьуну я учительтурангу, гӀяргьал дукла кимийннангу, агьалийннангу. Лакрал миллатраву мудангу диркӀссар чувшиву, учагъшиву, къирият, дугърийшиву, хъамал хирашиву. Вайт синарда хасиятру диркӀуну дур НурмухӀаммадлувугу. Спорт хирасса ибкӀшиву ва бясчаллай хьхьичӀунсса ккаккияртту хьундайсса ибкӀшиву сявриллавсун районналул идарарттал коллективрал батӀавуртту халбивгьуну, хӀукму бувну бур Лакрал районналул гӀурчӀал ва чӀава жагьилтурал спортшколалун дизан НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовлул цӀа. Аьпалул улттила чӀун дурунни спортшколалул чӀирай ва вирттаврал чӀирай. ШиккӀун бавтӀуну бия виричивнал маччалахъин, къяннал жамаат, Гъумучиял жамаат, Лакрал ва ккуллал администрациярттал, идарарттал, организациярдал каюлвчийтал ва зузал, шяраваллал администрациярдал бакӀчийтал ва школардал директортал, учительтал ва дуклакки гӀурчӀру, тамашачийтал. Лакрал районналул бакӀчи Юсуп МухӀаммадовлул ихтилатрай махъ аьпалул улттуя пардав лирккуна культуралул министр Зарема Буттаевал ва НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовлул буттал, энгерсрул ва ниттил ссапижатрул. Муния махъ мероприятиялий гьуртту хъанахъимийннал ула лархъсса чӀирацӀ дирхьуна тутӀив. Гъумучиял школалул дуклакки гӀурчӀал дурккуна НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовлун хас дурсса назмурду. Дурккунни лугьиттуру, бюхту зунттал мицӀавун, ларчӀунни чавхъягъарал, магӀалий дур тӀабиат, къугӀастӀий дур дуниял, Дагъустан магӀалий бур, виричувшиву дурну, жандуллу вирттаврая. НурмухӀаммад, виричуй, бюхтусса миллатрал арз, жанналий рахӀму бахъа, виричувшиву дуссар, вил ниттищал, буттащал, маччанащал, гъваннащал, кьурчӀишиву кьидачӀлай, дагъуй бур лакрал миллат. Арасатнал яла бюхтул бур зунттуй, вилва миллатрал цӀа ина гьаздунни. ЦӀурттавусса яла чанна мурцӀукуй, Дагъустан, тӀисса махъ цӀурттайчивчунни. ЛактӀисса махъ тачӀав къабав мийгума, Хьурдай лаккучувну тӀутӀи бувунни. Цукунни ца ниттил арсра чинтӀисса, щалва Аьрасатнал арс хьуну уна. На кӀванивчивра. Жу хъуннасса тӀакӀа хьурчагу хӀалашив, маччашив дур, буттащалгу, ниттищалгу. Ва оьрчӀ чӀивинива, ит хъуьхсса оьрчӀ. Хъинну мудам мунал иягу дедушка хъул букӀайва тикку. Къанив. ЧайнначӀану чӀайва. Ну, мукун багьну бейши. Миннал кулпату личӀи хьуну, оьрчӀ ниттичӀа, пу, конечно, органнал зузалай. Му Сухокумскалин тӀайла увкун гихзи. Итталсса жагьилияр. Итална буквально цашинал хьхьичӀ хъатӀигу бувуну, щаллу хьусса оьрчӀал, ва куццуйсса иш хьуну дивчӀун. Но на увкунувчив НурмухӀаммадлу жува лак гьаз бунна. Жула цӀа буьхттул дунни, жува укунмагу, 11 хъул Герой СССР и России бусса миллатру. Абадин кӀанниссар ванал. Ванайту гъалгъатӀий бур щала Аьрасат. Ванал гьаттайн бувкӀун, оьрус хъамитайпа хъул, шамма мукьва хъамитайпа бувкӀун, Каспий санаторийлий бигьалаг лагисса, венокгу лавсун бивхьун тикку, поклониться ухьуну лавхьун итар. НурмухӀаммадлу лицейра бусса чӀумала кӀул. КьянкӀасса ит хъуьхсса оьрчӀай ва чӀумала чӀивисса укӀурчун. НурмухӀаммадлу пу Энгельсдул хъинну гъансса гьалмагъчу. ТӀайлассар гьаксса захӀматсса иш хьунди ва жунба дакӀни буван захӀматсса иш хьунди. Цачулухъа, кӀилчи мурчулухъа. Инсанла хъайссар цала оьрму, цала жан, адаминану. Бутан оьрмугу адаминану хъаждан дайсса жангу. Ва дуналдий оьрмул хъуни кӀайсса инсан ахъассар цакӀуй. Ванал гьаз буссар цала цӀа, цала кулпат, цала пу, ванал гьаз буссар лакрал агьлу. ХьхьичӀбагу гьазну бивкӀссар такӀуй лакрал лак махъун багьлукьа бивкӀссар. ЭпабандагӀ НурмухӀаммадлу. ХӀакьинусса къувасгу ва дяъвилал къувасру кӀиссаруна. ХӀакьинусса гъаралгу вай НурмухӀаммадлу хуртӀусса бакьру кӀиссаруна. Оьрмула хъибандав, цӀа буьхттул хьундав лакралгу Дагъустандал. Къатрувла хъайма арс дугърисса, кьванкӀасса ххуйсса лакхандав. Къунмасса буттал кӀанттул цӀанийсса дяъвилуву ххуйшаву ларсун, 976 хас бувсса бивкӀу бакъасса полкрал чӀумал, гуллал районналийгу ваччиял шяраву тӀивтӀунни, Украинаву нанисса хасса аралий операциялуву жан дуллусса Аьрасатнал виричу Энгельслул арс НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовлул цӀанийсса районналул оьрчӀал ва жагьилтурал спортрал школа. Ва ракьиник районналул культуралул къатрал хӀаятраву, вирттаврал аллеялуву хьуна виричувнан хас дурсса митинг. Ва митинг дачин дурну ия аралий майор Шамхал Хизриев. ТӀутӀив дирхьуна ккуллал районналул вирттаврал суратирттачӀа. Ваччиял школалул оьрчӀал дурккуна виричувнан хас дурсса декламациярду. Хьуна НурмухӀаммадлул оьрмуля бусласисса ихтилатругу. Администрациялул чӀяравсса спортшколалул чӀирай тӀиртӀуна виричувнал цӀанищалсса ула. Дирхьуна шиккугу тӀутӀив. Жун чӀумай оьртӀий икӀайва такӀуй гьаца, царагу праздник, жула май оьрчӀаралгу махъ хьударзал, махъунин оьрчӀайсса. Гьарца день рождениярдайн, праздникирдайн хьхьи-хьхьичӀ оьрквну, не просто чивчуну гьамбайсса, а оьрквну поздравить бувну. Гьарца гьарай цӀуххайсса, цукун бур, ци хаварду бур. ДукӀуна щуннил лахъанла угра кувкун, антирсина угун хъиния, на ппабакӀуйннай уради, ппабакӀуйнла угун, дукӀу ппабакӀу кавкуну, тӀингу ивну. Винба ДВшникнан ци буркӀин гьас хьун захӀмат бакъа хьунсия кунчувча. ЗахӀмат бакъагу бакъа антирсив увкунни, ну, кӀинлав хъувкун гьарса хъамарив, ца дакӀнив, муксса харишив, гьарташив хьуна. Гьамбия зунмагу жувагу кӀин гьаннутӀи. Мама ХӀажлуйн гьамбаннатӀи икӀайва. Жу бигьалаган Турциянун гьамбанна хъана зу шаммагу мама хъун. Та чӀумал буру, жу шаммагу ина щарсса дуцирчагу. Душ буцинкусса чӀундур, мунан уже хъатӀи буллан гьадухъанайча, жу хъатӀи барчагу, жула нийцищаллу барчагу, жу шаммагу вичӀабиганниссару, шаннагу къаривиллу дайбурча. Гьаркинни увкуни зу чӀявузав бигина ттулищарсинищалиган. Яла гу, нени вичӀабахъа къачур жулуци дайча, гьана яла увкӀуни, хъири увкӀуни ур. Хъиннина уже смириться хьура, рази хьурана зун къатта хӀадурбанниссар. Гьайла зун къатта хӀадурбанниссар, амма тухумвашарсани хьун бахмачилаванну дайча. Къабахчуру шайссари уже шаммагу. Ванил ва къадунни, вил къадунни дайви хьун бахвашаванниссар. Гьайна разиссар, иттирси зу ттула чӀарвабикӀан. Зу шаммагу ца чӀуба къакъаба зару кьайзу дайгайси. Дид душавгу ура цӀанкъахъанай ди мукун дайгу чӀайси. Просто услай бусан кьахьунсса лягӀли чӀайсса икӀай. НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадов хъанахъиссар ГӀярасатнаву цалчинсса виричу, хасси аьралуннаву гьурттушинна дурсса. Жува пахрулий бикӀан аьркинссар мудангу ванайтӀу, ванал чу шиврия ва чумар шиврия. Жулва лакку билаятрай, республикалий бакъассагу ванансса хъунмасса хӀурмат ва пахру буссар щалвагу ГӀярасатнаву. Майрал 11-ни Донецкаллал халкьуннал республикала сакин хьуну 100 шин хъанахъисса чӀумал, Конституция цӀанилусса площадрайн дуллунни, жула виричувнал цӀа, аьпалул ула площадрайсса ца идаралул чӀирай лархъусса тӀиртӀуна Донецкаллал республикалул бакӀчи Денис Пушилиннул ва виричувнал пу Энгирс ХӀажимухӀаммадовлул. НурмухӀаммадлун хишала бакъа лаккумазгу, лакрал миллатгу, буттал улчагу ххирасса бивкӀун бур. КӀулпад буллалнийгума душ лаккумаз кӀулсса бакъа къабуцинна дайивкӀун ур. Гьар ца гъинттул буттал шяравун, лагайсса ивкӀун ур. Лаккуй уьрусмазрай гъалгъатӀу тӀиминнан, цащалва бувкӀсса маччагъаминнава таммихӀ байсса бивкӀун бур. Гьар ца чулуха иттхявхсса, дугърийсса, зунттал чувнал къирият дусса НурмухӀаммадлуву Сириянаву усса чӀумал макъсса шиннардий чичул гьунаргу ялулливчуну бур. Чичайсса бивкӀун бур уьрусмазрай назмурду. Знай, мой друг, вражде и дружбе цену, и судом поспешным не греши. Гнев на друга может быть мгновенным, изливать покуда не спеши. Может, друг твой сам поторопился и тебя обидел невзначай. Провинился друг, повинился, ты ему греха не поминай. Люди, мы стареем и ветшаем, и с течением наших лет и дней больше мы друзей теряем, обретаем их куда трудней. Если верный конь, поранив ногу, вдруг споткнулся, а затем опять, не вини его, вини дорогу, и коня не торопись менять. Люди, я прошу вас, ради Бога, не стесняйтесь доброты своей. На земле друзей не так уж много, опасайтесь потерять друзей. Сириянавну уни последний раз в 20-м году что-то начал он стихи писать, вот так вот понравилось мне. Хъанава стихотворение, видео, которое разлетелось. Не, это нет, цувачи учусса. Небо ощутить свободу арладисса. Му он написано Ставрополе, усса чӀумал тана чӀа он тогда этот рассказал мне этот стих. Бусуна, кунсса чичавти. Иштясса стихотворение дурчусса. Дружбу он очень сильно уважал. Много друзей у него было. ТӀийкӀай гьар ца мудан: учись, тренируйся. Намаз гьар ца мудан тӀийкӀайва чак буллалути. А мама мне всегда говорила: не забывай тот труд, который она нас несла, как она нас воспитывала, как ей было тяжело. Никогда не забывай это. Поднимемся, ну, в плане карьеры. Будем помогать маме, мама будет с нами жить. Много планов было у нас. Царь смотрит на своё царство, тоской залиты глаза, что не видит этого богатства ушедшие его друзья. И верного коня нет рядом, да и меч уже не так уж остр. Царь смотрит на своё царство. Это всё, к чему он так долго шёл. Теперь дворцы и богатства не имеют в жизни весомый толк. В друзьях было богатство, с которым он всё это возвёл. Тоскою глаза залиты, и в воспоминаниях каждый стоит, что нет уже того царства, в котором друг рядом стоит. Один в бою пал, царя прикрывая, а другой был союзником подло убит. Третий, заживо сгорая, не стал истину таить. Другие, верно рядом шагая, могли от зла судьбой прикрыть. И в трудную минуту, себя не скрывая, в смелый бой с врагом вступить. И каждый оставил на сердце шрамы, что не залечит даже самой большою судьбой. Царь один в своём царстве умирая, смог истину простую сквозь годы понять, что богатство в виде друга бывает, который не смел тебя предавать. Гаджимагомедов Нурмагомед Эльсович. Я пишу: молодец, Арс, талант. Кусия ягуна ми чичачу мамал. Яла жува цалу буккин банну, буккан банну оькуну кунча. Да, да, мама, чичинну. Акул патрал дар телефонналу сохранить булайга къагул. Магъра магъса сообщение ду. Душ бувни куну бувсуку. Маша, пусть Всевышний обрадует обоих. Барчаллагь бавай. Дороже тебя ничего нет на этом свете. Пусть Всевышний наградит тебя раем, мам. Я сильно люблю тебя, мам. По возможности ей в ухо. Азан прочитай, мам, и леги, мам. Зайди, прочитай. Хорошо, мам, хорошо, мам. Всё хорошо, альхамдулиллях, мам. Я говорю: говорить можешь? Не могу, мам. Всё хорошо, я Аллах. 24-го пишу: Арс, береги себя, у меня никого нет. Он даже её не прочитал. Макъра макъта ухуну, вахъа макъ. Ну, 23-го поздно, видимо, был. Кулпатра джамбечучуну. Арцам къухун, спасибо, мам, спасибо. Я рад, что ты у меня есть. Тул къянкъуш мамай. Нахарин карайна мукун савуну. Чинахун къянкъану ответ дулайса дигайс. ЦӀуксса гьайпнагу дяъви бур, дяъви. Цалчинсса гьантрайва дяъвилул щавши бивунни жучӀамма цинавна чӀан. Виричувну жан дуллунни Нурмагьаммад Гьажимагьаммадовлулгу. ЦӀуксса жува хъуману бухьурчагу гьарца чулуха итххявсса жагьил жуятува лавгун, ва мур чулуха пахлулий бикӀан аьркинссару къянкъасса зунттал арс, виричувнал цӀанин лайх хьунутӀий. Нурмагьаммадлун къабуллу мур ванал душнин, маччала хъиннаран булуннав, дунъял паракъат хьуннав. Царагун ину аьтӀутӀи къаданнав, Украиннавун лавгсса оьрчӀру, цалва бавахъачӀан, цӀуллуну зана хьуннав макъунмай. Жула лакрал щархъав, вирттаврал гьайкал. Веннал руьгьру шиккун кӀура даруссар. Цайминнал аьрщарай дакӀру къалаллай. Абадул минадан буттал аьрщарай. ДакӀдачӀин чинашал, дакӀдачӀин буксар. Муьршини ххярдишал, буьхтул зунтӀашал. Нитти хъачӀан хьуна бакьин буксар вай, азизсса оьрчӀачӀан кулпатив.